Aitäh, Toomas, ja tere õhtust! Elid andsid tunnistust sellest, et algamas on siis Edmund Burke'i seltsi raamatude teine raamatuesitlus. Ja kõik, kes on näinud meie videokanalil, tundsid ära tõenäoliselt samad helid, mis raamistavad meie kõiki klippe, peaaegu kõiki klippe, mis varasemad on küll ilma muusikalise raamita. Et kõlas siis prelüüd, C-duur prelüüd Johann Sebastian Bachi hästi tempereeritud klaverilt ja kes on meie siis videokanaliga kursis, need teavad ka siis seda, et möödunud pühapäeval oli eetris Kuku raadios sarjas tähenduse teejuhid saade, mis oli just pühendatud siis hästi tempereeritud klaverile, nii et ühtlasi kasutan siin siis võimalust, et kes ei ole käinud veel meie YouTube'i kanalil, minge vaadake ringi. Plaan on siis täna selline, et pärast mina võtan siin sõna umbes pooleks tunniks, seejärel räägib siis, ja ma räägin, tõenäoliselt kulub mul suurem hulk ajas selleks, et rääkida, mis siis, kuidas need kaks raamatud üldse siis kaante vahele jõudsid. Need on, paljuski on see, nende kahe raamatu saamislugu on väga tihedalt seotud, et mul põhki seltsi enda sünniga, et ma arvan, et see on võib-olla kasulik siin sellele natukene ka, võib-olla paarisõnaga sellest rääkida. Ja kui mul jääb aega, siis ma vaatan, ma kirjutasin endale välja mõned märksõnad, mis minu arvat nendest kahest raamatust nagu kõlama jäävad. Et, ja Ahto räägib siis lähemalt. Kas sa räägid mõlemast raamatust või ühest sellest? No, meil on mõlemast kulutunud. Ja sellest minu tõlgitud raamatust siis valdavalt ja lõpeb see asi siis, peaaegu lõpeb see siis meie kahe vestusringiga, mida juhib Tarmo Jüristo ja siis päris joone tõmbab alla siis veel üks pala hästi tempereeritud klaverilt ja see saab olema siis üllatus, mille Toomas meie sealt lõplikult valib. Nii siis kaks raamatut. Osad teist olid siin siis juba jaanuaris, kui me esitlesime Leša Kolakowski Naeruväärset Jeesust. Plaan oli küll alguses selline, pea kaks aastat tagasi, et need mõlemad Scrutonid pidid saama sarja avaraamatuteks, aga ma ütleksin, et õnneliku juhuse tõttu see plaanid siiski muutusid ja avaraamatuks osutus siis Leša Kolakowski religiooniteemalist esseede kogumik Naeruväärsed Jeesus, mis minu arvates sobib sellesse rolli paremini, kui ükski nendest kahest oleks võib-olla seda teinud. On siis, ma ei teagi, mida nüüd teiseks raamatuks. Ennem sai valmis siis Mart Trummali tõlgitud, kuidas olla konservatiiv ja nüüd seda võiks siis pidada teiseks raamatuks. Ja mõnevõrra hiljem siis minu enda tõlgitud Tolad Pettised ja Tülinorjad, uus vasakpoolsed mõtlejad, mis siis mis on siis kolmas raamat. Ja nagu ma ütlesin, need raamatud eesti keelde ümber panna on umbes peaaegu täpselt sama vana kui idee asutada Edmund Burke'i selts, ja ma siis võib-olla räägiksin sellest natuke lähemalt, kui ta, mis see eellugu oli. Ma täna mõtlesin selle peale, et mis asi see Edmund Burke'i selts siis on, siis ma arvan, et kõige õigem, ausam vastus selleks on mu enda siukene tuju parandamise katse eelkõige. Ja sellisena on ta päris hästi tegelikult töötanud. Mis tähendab siis seda, et kui me vaatame asja juuri seal 2016 kevadele, siis oli, no, tuju oli üsna kehvakene. Ja ma mõtlesin selle peale, ja juba siis ma mõtlesin, et mis see nagu on, mis selle meeleolu mustaks teeb, see oli muidugi 100 põhjust, millest see tegemist ei ole
psühhiaatri vastuvõtuga, siis ma ei hakka kõikidesse nendesse teid pühendama. Aga osaliselt oli põhjus see, et mul oli pikka aega siuke tunne, et ma olen seda õhustiku juba korra elus, mis siis 2016 meie ümber nagu tekkis, et ma olen seda õhustiku korra elus juba adunud. Ja noh, ma olin ikkagi Vene aja lõpus juba kandsin kaela ja võib-olla enamatki. Et mul on see tunne ikkagi meeles. Ja ma arvan, et kõige, et selleks võib-olla kõige selgemini tõid selle kõnumi kohale, et see aeg on juba korra, et me oleme seda aega juba korra näinud, siis kui lehtedesse ja sotsiaalmeediasse hakkasid ilmuma sellised retoorilised hüüded, et kuidas üks või teine kodanik kuskil saab töötada. Kuidas on võimalik, et selliste vaadetega inimene saab töötada Tartu Ülikoolis? Kuidas on võimalik, et selliste vaadetega inimene saab tööd Tallinna Ülikoolis? Kuidas on võimalik, et see nii või teissuguste vaadetega inimene võib üldse antakse sõna ühes või teises päevalehes? Nii et see oli kindlasti siis üks selline asi, millele ma reageerisin. Ja laiemalt, no, kas öelda, et teine pool on juba natuke, need olid konkreetsed asjad, mida on kerge sõnastada. Üldise atmosfääri puhul on asi võib-olla keerulisem, ma tundsin, et meie ministeeriumidest õhkus midagi, mis mulle üldse ei meeldinud. Ja kui ma ütlen siin sõna ministeeriumid, siis ma pean veel kord defineerima, kuidas mina seda sõna mõistan. Et ministeerium on vähemalt 7-kordne klaasjoone, kus on personaliosakond ja avalike suhete osakond, nii et sõltumatult omandivormist, ja ta ei pea alati, ta võib olla ka seda pidi 7-korrus niimoodi maa peale määratud, et ma arvan, et võib olla personali osakonna olemasolu ja avalike suhete oma osakonna olemasolu on siin ministeeriumi puhul defineerivad tunnused ma ei ole ennast kunagi ministeeriumides eriti hästi tundnud ja ma usun, et paljud me teist, osad vähemasti teist, kes seda olete siia kogunenud, on töötavad ministeeriumides ja teavad, et enda kogemus on see, et meie ministeeriumides on sellised ilmalikud struktuurid, ilmalik hierarhia ja viimastel aastatel on selle kõrvale tekinud teine hierarhia, kus on siis mitmesugused mitmekesisus vaimulikud, kes hoolitsevad selle eest, et valitsev dogma saaks jõustatud. On niisugune mõnevõrra muidugi üle võlli kirjeldus, aga ma arvan, et midagi sellest karikatuurist, mida need laused kahtlemata endas kujutasid, mingi essents sellest vähemasti jõudis kohale. Ja no mina läksin siis ministeeriumide tol ajal oma, kuidas ma ütleksin, sellise väikese erapraksise kõrval oli mul ka, töötasin ma siis või kirjutasin veebikeskkonnane Lihilist FM, mille siis, no mille kohta võib öelda ühte, teiste, kolmandat, aga ühte, mida Lihilist FM kohta kindlasti öelda ei saa, on see, et ta oleks olnud ministeerium, et ministeerium ta kindlasti ei olnud. Selles mõttes oli seal vahva, oli inimesed, kellega sai lävida. Aga üks põhjus, mis ja niimoodi juttu ajada ja maailma üle arutada, eelkõige võib-olla inimesed, kellega ma tol ajal kõige rohkem suhtlesin, just niimoodi ideede tasandil olidki ja Ahto ja Kaur, sest noh, Kaur selle Nihilisti ju püsti pani. Ja 2016 kevadel, noh, lisaks kõigele sellele, nendele küsimustele, et kus see või teine kolmas kodanik tööd saab, noh, tekkisid seal ka siis järjest enam, mulle tundus, et või noh, oli selge, et meie teed lähevad lahku, ega see ka nagu sellist head meelt väga ei tekitanud, see oli samamoodi sellise pahameele
pahameele, nagu iga lahutus on, eks, on selline stressirikas episood inimese elus. Ja see tekitas sellist halba meelt. Ja noh, üks meist siis asus just selle teekonnale, mis on ta siis tänaseks päevaks kuuldavasti välja viinud maoismi. No, on põhi selge miks ma sellele teekonnale ei tahtnud kaasa minna. Aga ka Ahtoga, jah, ütleme, eks ka ütleme siis nii, et ja sellest me jõuame siin täna kindlasti Tarmo vahendusel pikemalt rääkida, aga Ahto kirjutas, et valmistasid mulle üha enam meeleärmi ja võib-olla kõige rohkem, mis mul endes seda meeleärmi valmistas, oli see, et Ahto rääkis meile sellest, kuidas Euroopas asjad käivad ja kuivõrd asjad käivad Euroopas nii ja nii, siis meie murjenid siin, no, ärgem mõtelgem oma peaga, vaid tehkem asju nii, nagu asjad Euroopas käivad, ma loodan. Me rejume sellest pärast rääkida, eks, et kas ma teen sulle, kas ma tulen tegin sellega liiga või mitte, aga nii ma vähemasti seda asja nagu endale, no, enda jaoks sõnastasid. Ja no, minu tunne oli kogu aeg see, et ei ole päris niimoodi, et Euroopas käivad asjad ikkagi ühte, teiste kolmadat moodi ja see, millest Ahto kirjutab, ei ole mitte Euroopa, vaid Ahto ettekujutas Euroopast ja see ei ole kaugeltki ja see ei ole absoluutselt etteheide Ahtole, sest millest muust me saamegi kirjutada, sest see asi ise eneses, nagu meie sinu suurem lemmik, mina tändast vähem kant on ennud, see meile nii kui nii tabamatuks, nii et me kirjutame ikkagi ainult oma ettekujutusest millegist ja mulle, mis mulle Ahtoga kirjutistes hakkas nagu järjest rohkem pinda käima, oli see tahtmatus, jällegi võib-olla ma veel kord sellest kõigest me jõuame siin täna veel rääkida, ma loodan, et ma siin enne nii väga välja vihast, et ära lähed, mida ma kindlasti ei kavatse teha, oli see, et sa peab jätma ka ruumi teisteks ettekujutusteks ja et see, mida Ahto pidas Euroopaks absoluutselt, või väga paljus osa, mitte absoluutselt kindlasti, mitte ei kattunud sellega, mis oli minu ja mis on siiani minu ettekujutus Euroopast ja need kaks raamatut võib-olla vastavad sellele, mis see minu ettekujutus siis on. Ja ühesõnaga lühikokkuvõtte seni kuuldust 2016 kevad suvi tuju oli kehva. Ja põhjustest natukene jõudsin ka rääkida. Ja tuju hakkas paranema 2016, siis see oli juuni esimene nädal. Ma otsin kogu, mida siis teha nagu selles olukorras, kus on selge, et lahutus on ukse ees, ei tea, kuidas, kellele lapsed jäävad ja kuidas vara jagatakse, see on kõik selline, ma usun, et see on vaadates siin sellist vanuselist profiili, et see on kõigil läbi tehtud peaaegu. Kõik teavad, millest ma räägin, et see on stressirikas periood inimese elus. Ja siis on küsimus, mis ma edasi tegema hakkan. Ja lahendus tegelikult tuli, ma sõites esimesel nädalavahetusel Pärnust tagasi Tallinna poole kusagile enne Põltsamaa natukene. See, et mida ma tegelikult teha tahan, on see antinihilistlik nihilist siis selles mõttes, kui ütleks siis nihilist selles mõttes, et mitte, ütleme siis antinihilistlik antiministeerium võiks olla siis see. Ja see oli lihtsalt siuke, et see on see. Ja pärast seda, kui ma selle olin enda jaoks ära sõnastanud, siis tegelikult hakkasid asjad juhtuma päris kiiresti. Ma otsisin pikalt YouTubist, sest YouTube on suuresti see, kui mul on ideed otsas, siis ma ikkagi uusi ammutan valdavalt sealt, mis juba seab minu konservatiivsed vaid volikirjad kahtluse alla, sest tõelised konservatiivid ei käi üldse YouTubis ja isegi niimoodi muigavad põlglikult, kui seda sõna nimetatakse, sülitavad kolm korda üle õla, et juba see tõupuhas konservatiiv ei ole, sest ma otsisin ideid ikkagi YouTubist ja siis oli teine teetähis, oluline Edmund Burke'i seltsi sünnis oli see, et ma sattusin inimese poole, kes mind esimest korda suure äälaga naerma ajas seal. Ja selleks osutus tegelane, paljud, ma ei hakka taas siin pikalt rääkima, osad teavad seda nime Milo, mis ta kurramus on, Milo Janni Paulus.
Mis ma ta kohta oskan öelda, kes ei tea, see ta ei ole, ütleme niimoodi, et ta on väga mitmekesine inimene. Ja seetõttu ta peaks just kui marssima selle mitmekesisuse lipu all, aga ta ei tee seda ja seetõttu on ta mitmekesisuse lipu all marssivale seltskonnale veel eriliseks pinnuks silmas. Ja ma vaatasin tema intervjuud Dave Rubiniga, et kui üks asi, ta oli Dave Rubini shows, ja kui üks asi, mis siit minu sõnuma sellises sõnavõttes võiks meelde jääda koju kaasa võtta, siis vaadake Dave Rubini showd, minu mõelest, see on tõesti hea asi ja siukene, no, mõnusa sellise kerge, väga hea atmosfääriga asi. Ja Milo Jannipoulos oli seal siis esinemas ja ütles, see lause, mis mind esimest korda niimoodi südames naermajas oli see, et inimestele on selgitatud või inimestele öeldakse, sisendatakse raadiost, et nad on rassistid, misogüünid, homofoobid, lesbofoobid, transfoobid. Inimesed ei tea isegi, mida see sõna tähendab, viimane sõna. Et ja kui te mõtlete, see, ma olen, et teid ajas see vähem naerma kui mind, aga mul on see endiselt naljakas. Ja see on naljakas sellepärast, et kui me vaatame seda sõna transfoob, siis seda tõepoolest 6 aastat tagasi ei olnudki, ma olen seda sõna reaalselt 10 aastat tagasi seda sõna ei olnudki olemas. Ja kui sa elad ikkagi Washingtonist 300 kilometrit sisemaal, siis seda sõna tõenäoliselt ei olegi inimeste jaoks olemas. Ja et sellest on tehtud nüüd nii suur probleem, see on võib-olla üks meie aja. Tähendab sõnast, mida ei olnud 6 aastat tagasi olemas ja mida praegu ei tea, ma ei tea, 40% elanikkonnast. Sellest on tehtud üks lääne maailma suurimates probleemides. See on minu arvates üks kõnekamaid. Ma näen, et Ahto hakkas otsima seda, et tõesti see sõna oligi. Loomulikult, foobia ja trans, need sõnad saab kokku panna, aga selles tähenduses ma julgen väita, 6 aastat tagasi seda sõna polnud isegi mitte olemas, ma mõtlen palju mul siin, kuidas mul ajaga läheb. No võt, ja see ajas mõtsin siis esimest korda tõsiselt nagu naerma ja üsna pärast seda sattusin ma siis videoklipini, mis millele on määrav tähtsus selle väikese Buffetti sünnis, kelle koos viibimisele te täna olete siis kogunenud, mille ole mul on tõeliselt hea meel. Ja see oli Roger Scrutoni, see oli 10-minutine lõik tema hollandlaste tehtud dokumentaalfilmist Ilu ja lohutus. Ja sealt oli siis lõigatud 10-minutiline, mida ma ka soovitaksin teile, keda see autor huvitama hakkab. Vaadake seda, see on väga hea, see on tõeliselt hea dokumentaalfilm. Ja terve sari Euroopa suurematest mõtlejatest. Ja see klipp siis kandis pealkirja Roger Scruton ajast, surmast ja igavikust. Ja see andis tegelikult selle emotsionaalse tõuke, mis, ma arvan, see oli kusagil 8.7. juunipaiku ööl vastu 8. järsku. Ja see andis tegelikult selle emotsionaalse tõuke, mis on vajalikuks selleks, et midagigi sellist suuremat ette võtta ja see, et te siin arvukalt olete täna saali kogunenud, just kui viitaks sellele, et see tõuge oli ikkagi märkimisväärne minu jaoks. Ja siis hakkasid sündmused juba arenema päris kiiresti. 8. juunil ilmus Postimehe sahtoartikkel Homo Estonikuse tulemine, kus siis, mis käivitas see lõpliku lahutusprosessi, mis oli emotsionaalselt meile mõlemale, võib-olla minu tulipäisusest eelkõige tingituna niimoodi kindlasti emotsionaalselt keeruline. Aga jah, ja siis üks sõber saatis mulle selle artikli ja ma mõtlesin, et ma kirjutan, olles siis seda Scrutoni asja nüüd eelnevalt vaadanud, mõtlesin, et ma kirjutan seekord Ahtole vastuse ja 12. juunil ilmus siis, see kõik kohtus ühe nädala jooksul,
ilmus siis mu artikkel Lobjaka Lääst, kus ma tõenäoliselt olin liiga tunnistades võib-olla läksin liiga isiklikuks, aga sellest üldisest hoiakust ma seal kalgu lahti ei taha ütelda, sest ja ei ütlegi lahti, sest ma arvan, et siin on mingi, et see jutt oleks ühel hetkel ikkagi vastureaktsiooni tekitanud, oleks ta siis tulnud minult või mujalt. Ja ma arvan, et siin selle koha peale peaks nagu tõmbama joone maha ja samal pühapäeval sai siis ka see üleskutse selle EBS-i Edmund Burke'i seltsi loomiseks tehtud ja ma vaatasin pärast Excelist järele, siis et 13. juulil olin ma siis juba alustanud tolade petiste ja tülinorijate. Alguses oli tööfail, oli tolad petised ja tulehargid, aga tulehark on ikkagi, see sai pärast ära muudetud, et see, ta on siis Fools, Frauds and Firebrands, on see ingliskeelne pealkiri. Nii et 13. juuni sai siis ja siis sai veel ühendust võtta ka Mart Rummaliga, kes oli tõlkinud eesti keelde varemalt Adam Smithi Riikide rikkuse, mille tõlge mulle väga meeldis, nii vähe kui ma seda lugesin ja arvasin, et Martile võiks anda siis selle tõlke ja seda sai ka tehtud, et õnneks ei olnud ma loomulikult kumbagi raamatut lugenud, ei seda, mida ma Mardile tõlkida andsin, ega seda, mida ma ise tõlkima hakkasin, sest kui ma oleks hakanud, ma olen päris kindel, et kui ma oleks hakanud eelnevalt läbi lugenud, siis punkt üks, ma ei oleks viitsin tõlkima hakata ja punkt kaks, ma ei oleks julgenud ka tõlkima hakata, sest see sai ikkagi siuke see puhtalt nagu tennisesõbrad ütlevad, pumpe pealt sai ta nagu tõlgitud ja võttis ta siis aega enam vähem, muidugi vaheaegadega võttis ta siis aega umbes aasta. Nii, ja see oli siis siukene väike nagu sissejuhatus. Ma vaatan, mis mul siin veel aeg, kas ma saan teile veel natuke midagi. Võtaks võib-olla 5 minutit veel, siis et loomulikult ma raamatusse nagu ei jõua isegi minna, ma kirjutasin siin küll välja mingid märksõnad, et kui mul aega jääb, et siis ma räägin nendest, aga ma ei tee vist isegi seda. Ma lihtsalt juhin teie tähelepanu, läks see meelest ära, võtan selle. No. 2017 novembris oli see, kui 10 Euroopa siis intellektuaali kirjutasid alla Pariisi manifestile ja üks nende allakirjutajatest oli siis ka Roger Scruton ja teine, ja seda ma avastasin alles täna, kui ma seda manifesti lugesin, teine on Remy Prague, kelle raamatu Euroopa Rooma tee tõlge jõudis, tõlkijaks oli Tõnu Õnnepalu, selle tõlge jõudis siis ka nüüd eelmisel nädalal kirjastusse ja sellest saab Edmund Burke'i raamatusarja 5. raamatis. Nii et selle Pariisi manifestil on siis allakirjutanud nii Roger Scruton kui ka Remy Prague ja võib-olla ma loen siit ette lihtsalt ühe lause. Võib-olla ma loen siit ette ühe punkti, mis siis kui Tarmot ma hoiatasin ka, et ma tõenäoliselt jõuan sinna, et me saame võib-olla siis, kui Ahto räägib veel oma loo ära ja siis ma selle pinna pealt saame võib-olla vestluse käima. Et ma loen ette punkt. See on siis ja, veel kord pöördumine, millele kirjutsed alla, sa ilmselgelt konservatiivsete sümpaatiatega Euroopa mõtlejad. Ma arvan, et ma ei ole küll seltsi teiste liitmetega seda konsulteerida, aga nii nagu mina sest ise aru saan, kõlbaks peaaegu täies mahus ka
Pööki seltsi selliseks ideoloogiliseks programmiks. No selle on nüüd eesti keelde on pannud see tõlkinud ja selle kaane taga on selle sama Markuse ja Varro puhveti logo, et see noh, ilmselgelt osadele inimestele osa inimesi juba seetõttu trükis nähes sülitavad kolm korda üle vasaku õla ja löövad risti ette. Et ma tahaks siiski tähelepanu, see on minu veel kord, et minu arvates sobib see peaaegu. Ja noh, selge see, et Scrutoni lause, nii palju ma olen Scrutoni lausega tuttav, et siit on selgelt selle üheks autoriks olnud. Ja ma loen siit ette siis võib-olla punkt 24 ja sellega ma ka lõpetan. Et me rääkisime siin siis sellist, meil tuli jutuks, et kaasaegsetes ministeriumites on sellist ilmalikud ja vaimulikud struktuurid ja hierarhiad, et võib-olla see, mille ma siit nüüd ette loen, haakub eelkõige selle mõttega. See on punkt 24. Meil tuleb tagasi lükata religiooni asendaja. Uuenemise töö algab teoloogilisest enesemõtestamisest. Osutub, et vale Euroopa kõike hõlmavuse ja kõike hõlmamise taotlused on tegelikult religiooni asendaja rakendamine. Sellel ersatsreligioonil on täielikult olemas nii hästi usutunnistus kui ka anateemid. See tähendab siis usust taganejaks vannutamised. See on tugev narkootikum, mis halvab Euroopa kui poliitilise kehandi. Meil tuleb nõuda, ja see on ma arvates nüüd see alla joonitud koht, meil tuleb nõuda, et religioossed pürgimused loetaks olemuslikult religiooni, mitte poliitika ja veelgi vähem bürokraatia valdkonda kuuluvaks. Meie poliitilise ja ajaloolise toimeju tagasisaamiseks on täiesti mööda pääsmatu, et Euroopa avalik elu muudetaks jälle ilmalikuks. Arvan, see on väga oluline lause siin. On täiesti mööda pääsmatu, et Euroopa avalik elu muudetakse jälle ilmalikuks. Tänan tähelepanu eest ja Ahto, ma kuulan täitsa väga suur huviga, mis sa mulle vastu räägid. Mul oli mõeldud välja terav lause, millega alustada, aga kui hardat ei ole, siis see lause läheb kaotsi praegu. Aga siis ta on juba kunstlik, no proovime. Ei ole hull. Mul on siin väga hea meel olla ja ma ei oleks võib-olla seda raamatut ka lugenud, kui Hardo poleks mulle seda ülesannet annud ja ma olen Roger Scrutoniga varem olnud möödaminnest tuttav, nagu paljude Briti mõtlejatega, aga seda raamatut ma lugenud ei olnud ja mul on hea meel, et ma seda tegin ja kui see annab mulle nüüd võimaluse Hardo Euroopat veidikana lammutada, siis seda parem. Mul on pool tundi aega, ma saan aru, eks Hardo näitab mulle, mis hetkel pool välja tõmmatakse. Aga ühesõnaga veidikene ehmatav on kuulda, et ma olen selle kogu selle kupatuse vaimne isa siin. Ma ei ole kindel, et ma seda vastutust välja kannan, ma ei ole kindel, et te tahate näha mind seda vastutust välja kannmas. Võib-olla tahate. Igal on olnud üritusi, kuhu on tuldud vaatama võib-olla show pärast kui isegi teksti pärast, aga ütleme niimoodi, et autobiograafiliseks ma minema ei hakka, aitäh sulle selle võimaluse eest, oma lugumu rääkima ei hakka. Pole ka mõte, et sa oled selle kenast ära kirjeldanud. Mul tuleb meelda üks 3-4 aasta tagune. Võib-olla nii palju siis, et 3-4 aasta eest me olime ka siin, sinu esimene raamat ilmus. Ja siis oli see Kaur, kes oli põhitegija, kes lahutas meelt. Ei olnud seda meelehärmi ja kõike seda halba. Ja mina istusin kõrvale kuulasin. Nüüd me oleme Kauri orbiidile saatnud ja mulle on langenud see... Noh, ütleme niimoodi, et... Vastutus ikkas ülesanne, mitte ainult teile midagi rääkida, vaid ka meelt lahutada. Ja kui ma nüüd ütlen kohe ära, et ma naljat jätan algusesse ja kohe läheb keeruliseks ja tülikaks ja tüütuks, siis ma ehk olen üsna adekvaatselt kirjeldanud seda, mida ma tahan teha. Ma haaran korraks kinni Hardo sõnasabast. Ma nüüd täpselt sitaati ei mäleta, aga et ma tulin ja kirjutasin, et teie murjanid siin peate nüüd tegema nii ja nii, sest et Euroopast tehakse nii ja naa. Ja ma ei ole kindel, kas Hardo on teadlik sellest irooniast, mis praegu läbi kõlab, sest et
see sama Scrutoni raamat, mida me siin peame, raamatupidamine, raamatupidu. Seal on kusagil, ta ütleb, kui ta jõuab Edward Saidi juurde, ta ütleb, et oli ju niivõrd kuulsusrikas traditsioon Briti ja teiste lääne suurkultuuride suurkujusid, kes 18. ja 19. saandil läksid Pärsiasse, Araabiasse, Indiasse, korjasid seal folkloori ja viisid vastutasuks riigi ja nüüd nad tulevad siin noh, meile ütlema, et nad on kuidagi meist sõltumatud ja mis me üldse tegime seal ja me oleme orientalistid ja edasi. Ja tegelikult Hardo teatud mõttes ju mind kirjeldades scrutonlikult peaks arvestama võimalusega, et jah, mind see, mida ma üritan kirjutada ja seletada, on teatud mõttes kolonialistlik. Ja ma ei taha öelda, et oleks seda murjanid, mis iganes, aga teatud mõttes see on see sama asi, mis juhtus paar sajandit tagasi Pärsia, India ja Araabiaga. Kahjuks ta nii on, ma olen tunnistanud, ma ei ole selle mõttega päriselt nagu ise rahu teinud hetkel, vähe on aega olnud, aga kultuuri toodi väljaspoolt ja samamoodi tuuakse praegu kultuuri teile väljaspoolt ja Hardo veel lisab irooniat sellega, et ta minu Euroopat üritab lammutada ikkagi nende Euroopaga, eks? Mitte meie Euroopaga siin. Me praegu oleme nagu virmalised kusagil taevas veiklemas, maa on päris kaugel all, me veikleme, ütleme, asjadega, mis päriselt meile ei kuulu. Aga, ja võibolla üks mõte Tarmole, mis mulle tekis enne, kui ma ära unustan, enne kui ma selle ära unustan, see paradoks, mis on juhtunud, mille Hardo alustas alates aastast, ütleme 2000, mis nagu meenutab talle vene aega. Scruton kirjutab kenasti ühe lausega kolumnistlikult ja teravalt selle kohta kusagil, et see on vanade keelejate ära keelamine. Minu arvates see on see koht, kus võiks alustada seda arutelu, mis on tegelikult juhtunud ja miks sul hari punane on. Nüüd vähem punane, ma olen tänulik sellest. Aga nagu ma ütlesin, ma lugesin selle raamatu läbi ja minu märkused jäävad siis selle raamatu piiresse, mille Hardo tõlkis. Esiteks, ja ma ütlen, ma ei ole eriti biograafiline inimene, ma ei pane nagu, üritan vältida keskendumist sellele, mida inimesed tegid, mida nad sõid, kes nende abikaasa oli või mis iganes, aga ma võtsin ette Scrutoni Wikipedia artikli, enne kui ma nüüd, kui ma olin lõpetanud selle lugemise enda märkused kirja pannud, vaatasin igas jooks tausta ja ma ausalt ei teadnud seda, et 1983-86 kirjutas ta iganädalast kolumnit ajalehele The Times, kirjutas muusikast, veinist, mootorata parandusest, need olid nagu okei lood, aga ütleb Wikipedia, olid ka teissugused, mitte nii okei lood. Ja nii tsiteerib siis Timesi ühte asetoimetajat Peter Stothardi, ka päris kuulus mees tänaseks, kes ütles, et mitte keegi, kellelt ta arvamuslugusid tellis, ei tekitanud sellist raevu. Mul on tunne, et siin on teatav poeetiline õiglus, et ma seisan siin ees ja kirjutan nädalasi kolumneid ühele teisele lehele palju väiksemale, aga mul, ma tunnen ennast ära teatud mõttes. Ja see on ka minu kriitika, võibolla selline kandev joon. Minu lugeja märkus, et võtaksin kokku, ütlen, ma võtaksin nad kolme ossa, ma ei tea, kas ma jõuan neist läbi käi enne, kui Hardo tõmbab stepsli välja mult, aga esimene on, ütleme, koondnimetusega pealiskaudsus, teine on mõtlemine, omapeaga mõtlemine ja sügavuti mõtlemine ja kolmas on lahtisest uksest sisse murdmine. Ja kui ma alustan sellest esimesest pealiskaudsusest, siis ma tõsiselt kardan ja see kartus süvenes minus selle raamatu lugemise käigus, et selle raamatu effekt, kui te olete ta läbi lugenud, selle mõju teile, ütleme nüüd noh, teile niimoodi üldiselt lugejaskonnale, ärge võtke isiklikult, palun, näete kuhu see võib viia, eks, on põhimõtteliselt ärge ise lugege neid autoreid, kellest Scruton kirjutab, kelle töö populaarsed kokkuvõtted ta teile esitab, tosinkond mõtlejat, sest et seda pole teile enam maja teha. Olete lugenud Scrutoni läbi ja juba teate, mida mõtleb Deleuze, mida mõtleb Foucault, mida mõtleb Gramsci ja noh, kõik need nimed seal, eks. Ja see mõte tekis mul või sai kinnitust, siis kui ma korra käisin Facebookis ja vaatasin selle ürituse Facebook kanse koht, mis on väga oluline siin mulle tundub kogu meie ajastu jaoks. Käisin Facebookis ja vaatasin reaktsioone. Ja mida ma nägin? Koht on kätte needatud, tore raamat, koht on kätte needatud Foucault'le, Deleuze'ile, Gramsci'le, keegi ometi tuli ja tegi seda, mida me kõik oleksime tahtnud teha, aga polnud aega, polnud viitsimist, aga nüüd on see olemas, eks? Marx'ile samuti.
Ja no, üldiselt ma arvan, et see oleks kurb, kui see oleks metasõnumiks siis selle raamatu selle hea, selle teatud mõttes tore raamatu metasõnumiks lugejale saaks, ärge ise otsustage, see on, mõtted on teie eest tehtud, originaale pole mõtet lugeda, kriitilist meelt pole vaja siin arendada, selle töö on teie eest ära teinud Roger Scruton ja Hardo Pajula. Ma väga loodan, et see asi niimoodi ei mõju. Kõige häirivam Roger Scrutoni meetodi juures, kui ta lahkab neid 12 mõtlejat, on minu jaoks see selline kokkuvõtlikult selline tundmus. Ja ma võiksin teile siia tuua tsitaata, et tsitaadi järgi pärast võib sellest võib-olla rääkida, aga ma võtaksin kokku selle ise üldistavalt ja veidikene lahmivalt. Ta tundub eeldavalt, et on võimalik aastakümneid või isegi kogu oma elu mingite asjade kallal juurelnud väga tarkade inimeste kirjutistest aru saada kohe siin ja praegu vahetult lihtsalt loogikas lähtudes seleta mulle ära, mida sa mõtled ja ma tahan, et see lause mulle midagi tähendaks. Ilma, et sa peaksid lugema läbi peatükki, raamatu, ütleme Heideggeri kogutud teosed, eks, mida on jumal teab mitu sada tuhat lehekülge, aga mida ta siis ikkagi lõppkokkutas ühe lausega tahtis öelda. Ja seda üritab Scruton teha kõigi 12 mõtlejaga ja mulle tundub kusjuures, et see on väga ebakonservatiivne, antikonservatiivne impuls. See, mis peaks vaeva nõudma, see, mille omandamine peaks vaeva nõudma, millest Scruton ise mujal kirjutab poliitilises kontekstis, vabaduse institutsioon, kohtute institutsioon, õigusriik, demokraatia, võttis sajandeid. Aga ta loeb raamatut, ta tahab kohe aru saada. Ta ei viitsi lugeda läbi kõike, millest ta kohe vahetult aru ei saa. Esimese reaktsioonine tuleb lõdva käega, lõdva randmega, naiivne, triviaalne, nonsens. No nii juhtub Deleuziga, aga mis mulle isiklikult rohkem korda läheb, on Heidegger. Ja siis ma jällegi selleks, et teid mitte väga siin piinata, ma võtsin ühe ainsa näite, mis minu arvates on sentraalne. Ja mul on siin nagu mitmeastmeline küsimus teile, retooriline vastata ma teile lase. Aga kas te saate aru Scrutonist, kui ta kirjutab leheküljel 251 e-lugeris? Et ma ei tea, mis selle päris lehekülg on. Aga ta kirjutab, et Heidegger on öelnud või võtab kokku Heideggeri. Ja teda huvitab põhimõtteliselt, ta läheb nagu sügavuti siin, mida siis tegelikult tema ise tahab öelda võrreldes sellega, mida tahtsid öelda kõik need teised kokkuvõtlikult. Ja läheb tagasi Heideggerile, mitte Marxile kusjuures. Ja see on üks oluline aspekt siin. Ja ta võtab Heideggeri kokku, kuna Heidegger uuris või mõtles olemisest, siis ütleb Scruton, olemine ei saa uurimisväärseks üksnes, mitte üksnes sellepärast, et me kirjutame teda olemine, ole ja siis kriipse mine või ole. Nõsega ta narrib siin kelgelt Heideggeri, Heideggerile meeldis kirjutada need asju suurte tähtedega ja kelgelt teiste i asemel y ja nii edasi, eks, ta parodiseerib siin Heideggeri. Ega ei tee olemist uurimisväärseks ka selle jaotamine erinevateks tüüpideks, jälle ta siin parodiseerib Heideggeri, surmale olemine, olemas olemine, enesest eel olemine, no see kõik kõlab sellise suhteliselt, ütleme, no, esoteerilise jamana, eks, ja ütleb siis vastu, me mõistame olemist läbi mõtlemise sellele, mida tähendab viitamise loogika ja läbi seose, viite ja sarnasuse vahel. Hardo on selle kuidagi ära tõlkinud, ma ei tea, see on minu jooksev tõlge praegu. See lause on Scrutoni filosoofiline kreedo. Ja minu mitmekihiline leiekeik küsimus nüüd teile on, palju teist on lugenud inimesi, keda ta siis loeb üles nendena, kes saavad aru seosest, viite ja samasuse vahel. Ja ta nimetab siin Strawson, inimesed nagu Strawson, Wiggins, Quine, Geach, Kripke ja veel palju sarnaseid välja kutsuvaid töid, ütleb ta positiivselt nende kohta. Ma kahtlen, et siin saalis, ja ma ei taha kellelegi nagu halba teha, aga ma kahtlen, et siin saalis on ühtegi inimest, kes on lugenud ühtegi teost nendest. Nendelt, okei, okay, väga hea. Aga nägite, tuli ära üks käsi, tuli teine käsi ära, muidugi Tarnot ma ei arvestanud, eks. Mina pole lugenud Kripkilt näiteks seda raamat, mis siin kirjas on, võtan ausalt, ja ma omast arvast olen lugenud. Mida ma üritan teile öelda, on ühtepidi see, et Scruton ei viitsi lugeda Heideggeri, kuna ta arvab, et ta teab, mida Heidegger ütleb, ja kõik muu on talle selline keeruline, nonsense, triviaalne ja nii edasi. Teie nüüd loete Scrutonit ja arvate nii-öelda distantsi pealt, et te saate läbi Scrutoni aru ka Heideggerist, eks? Samas kui te ei saa aru võib-olla sellest, mida Scruton peab enda filosoofilises kreedoks, kui keeruline on see asi, on see, mida ma üritan teile nagu kohale viia praegu, kui keeruline tegelikult on see mõtlemise asi ja see sama filosoofia, sama Foucault ja Deleuze maha tõmbamine kasvõi. Ei ole lihtsalt, et paned 12 pikka kolumnit ritta ja ongi see töö tehtud.
Ja noh, ma siin parafraseerin Hardot, ma kirjutasin siin vahele, kui Hardo küsis, miks ma hakkasin kirjutama, siis ma kirjutasin sinna, ma vaatan, ma olen kirjutanud endale, et kui Hardo ütles, et tuli selline hetk, kus tekisid transfoobid, lesbofoobid ja nii edasi, inimestele öeldi, et te olete kõik need foobid, isegi teadnud, et olemas on sellised asjad, eks? Ja siin te olete, kas te teasid, et on Kripke olemas, Wiggins olemas, Geech, sellised semantilised loogikud, mina näiteks ei teadnud paljuski, eks? Et see nagu käib mitut pidi, ka Scrutonit lugedes. Kas me teame üldse, millest ta räägib ja kui hästi me teame? Ja mul on siin päris palju näiteid, just eriti Heideggeri väärite mõistmistest, aga ma ei hakka teid sellega vaevama, aga ma lihtsalt rõhutan jälle seda minu jaoks paradoksaalset antikonservatiivset joont Scrutoni juures. Ta arvab, et traditsioon, mis võttis aega tuhandeid aastaid, et ladestuda, on hoomatav kohe praegu siin, et ta saab näiteks aru presokraatikutest. Lõdvar Andmäe ütleb ühes lauses, et Parmenides rääkis, küsis küsimusi, kas üks on või ei ole, ja kogu lugu isegi ei ütle, mida ta täpselt sellega mõtleb, Scruton. Aga ta arvab, et 2500 aastane teksti jupp on tema jaoks koheselt mõistetud. Heidegger on kirjutanud pakse raamatuid Parmenidesest, Herakleitosest, Anaximandrosest ja ütleb, et tema täpselt ei saa aru. Eks? Jällegi see hubris, mis Scrutonist vastu vaatab, on noh, ütleme pehme sõnal, see problemaatiline ja sellele ma tahaksin tähelepanu juhtida. Scrutoni poliitiline sõnum on kindlasti huvitavam teile. Mina olen jaotanud enda jaoks kaheks. Üks on selline sotsioloogiline, suhteliselt triviaalne, briti konservatiivne, liberaalne traditsioon, mille põhilist teesid on lihtsalt sõnastab ümber korduvalt. Ja see on siis see, eks, et vabadus, ma tsiteerin John Gray, kellest me oleme rääkinud Hardoga pikalt, John Gray on palju parem filosofi kirjutaja. John Gray on kusagile väga teravalt öelnud, et vabadus ei tähenda türannia eemaldamist. Vabadus on see, mis tuleb siis, kui türanniat ei ole altpoolt, mis tuleb ajaga. Ühesõnaga näiteks, kui Iraak vabastati, siis see, mis kohe tuli, ei olnud vabadus. Vabadus on see, mis seal praegu on või ei ole, eks. See on ise küsimus. Aga ühesõnaga, vabadus on institutsioon, mis on tekkinud konkreetsetes kohtades sattumuslikult mõnes üksikus Euroopa osas maailmas. Võib-olla ka mujal, aga me teame Euroopat paremini. Oleme ausad, see on Inglise, Briti, Põhjamaade, USA traditsioon, kus on olemas institutsioonid, mis annavad ruumi selleks, mida me kirjeldame vabadusena. Ja nii kirjutab Scruton ka läbivalt ennast väga analüüsimata vabadusest just selles mõttes ja au ja kiitus talle selle eest, mis sest, et tema näide sellest, kuidas need institutsioonid või mis need institutsioonid on veidikene, noh, ütleme naiivsed. Ta kirjutab nagu tahaks tagasi 1950. aastat, kui olid küladantsud ja kirikuorganisatsioonid käisid koos, ühesõnaga selline konservatiivne arkaadia. Kunagi oli selline hiilgusaeg 1950, 1960, 1940. No, ütleme niimoodi, et muulgas seda ei tule ka tagasi, mingi raha ei too seda enam tagasi. Ja me oleme ajalus edasi liikunud ja Scruton ei taju nagu seda dünaamikat. Tema vaade on väga staatiline. Ta arvab, et need, no sama moraal, millest Hardo teile rääkima hakkab, ta arvab, et see on kuidagi fikseeritud. Aga nagu ma üritasin öelda juba siin märkuses Tarmo suunaseks, et kas või see sama keelejätte keelamine tähendab ju seda, eks, et me oleme edasi liikunud ja seda tuleb seda analüüsida ja see sama moraal ei seisa kunagi paigas. Vastasel juhul me lööksime siin kõik risti ette või veel varem ei lööks risti, et Jeesus poleks olnudki, eks, kui kõik paigal seisaks. Aga ühiskonnas on olemas üks asi, milles võib kindel olla, on see, et midagi ei jää muutumata. Kirikukoorid ja küladantsud kunagi olid, täna nad võivad Scrutonit inspireerida, aga kahtlen, et need inimesi, keda nad reaalselt inspireeriksid, oleks väga palju. Teine poliitiline point, mis on Scrutonil väärt väljatoomist, see on nüüd sõltuvanud ka esimesest, ma kutsuksin väärtus hierarhiaks. Ja see koosneb sellisest üsna udusest, sellisest tähekogust konstellatsioonist, kuhu kuuluvad natsionalism, mis on Scrutoni jaoks hea. Siin on tsitaatal, me oleme kõik oma rahvusliku või riikliku national ajaloo toodang ja niivõrd, kui me leiame minevikust neid jooni, mis meid olevikus liigutavad, selle võrra või selles ulatuses me liigume õiges suunas. Ehk siis minevikus tuleb otsida juhatust, ütleb ta. Mis tekitab muidugi nüüd meil probleeme selle sama vabaduse ja tsivilisatsiooniga, institutsioonidega, juhul kui meid, mis liigutab näiteks täna ja siin,
on asjad, mis ei ole vabadus või vabadust võimaldavad institutsioonid, siis kui natsionalism on hea, siis definitsiooni kohaselt on ka see hea, mis meid liigutab. Isegi kui see oleks inimsöömine või ma ei tea, baalile ohverdamine või ükskõik, mis meile juhtub eestlastena olema kalliseks. Mitte, et ma tahaksin väga nüüd teid ärritada, aga lihtsalt me ei ole inglased, eks. Ja me oleme laenanud need institutsioonid, mis meid täna vabaks teevad, demokraatia, õigusriigi, inimõigused, põhivabadused, kõik need on sisse toodud mõisted. Nad ei tekkinud meil siin 19. sajandi keskel. Me ei saanud institutsioone ise ehitada. Ma arvan, et see on triviaalne tähelepanek. Aga Scruton tundub sellele mitte mõtlevat, et kas kui iga riigi või rahvuse ajalugu on võrdne, siis kaab igasugune võrdlusmoment ära, igasugune väärtus, mis võiks olla universaalne või mille alusel võiks kahte tsivilisatsiooni võrrelda, kaob ära. Hiina on suur tsivilisatsioon, tehku, mis tahavad, võivad olla uhked, sest et neid liigutab mineviku hõngeks. Päriselt vist nii ei ole, ei Briti konservatiivi, aga ka Briti liberali jaoks. Ja miks see on oluline, ma kohe sinna jõuan, aga enne ma tahan veel mainida ära nii-öelda all märkuse korras. Eestis me armastame rääkida ja Hardo viitas sellele Euroopa kultuurist ja tsivilisatsioonist. Ja siin on ka vältimatu sel juhul see, me hakkame seda nägema EKRE puhul, et kui me kasutame neid sõnu, siis me anname mingile välisele faktorile õiguse endale kohut mõista. Ja noh, on inimesi, kes ei taha rääkida Euroopa tsivilisatsioonist, sest et see tähendab millegi sisse laskmist, mille üle meil ei ole kontrolli. Ja see on huvitav Eestit vaadates. Aga põhimõtteliselt, kui me nüüd vaatame tagasi, me peame meeles, mida ma nüüd üritasin siin teile kirjeldada, siis Scrutoni poliitiline filosoofia on nende ülesloetud eelduste loomulik jätk. Ta on nagu John Gray ja paljud teised Briti parempoolsed või poolparempoolsed või mis iganes mõtlejad, sellel hallil kummaliselt raskelt defineeritaval alal liberalismi ja konservatismi vahel. See sama Scruton, kui ta kiidab inglise traditsiooni, siis ta mööda minnes ütleb asju näiteks, mis on läänes positiivne. Rassi võrdsus, sugude võrdsus, kultuur, kunst, sai ära kasutada kujutlusvõimet arendavad multikultuurset keskkonda. Sõnad, mida te tegelikult ju konservatismiga tingimata või terminid, mida te konservatismiga tingimata ei ühitaks, aga kui inimesed nagu Scruton ja rääkimata John Grayst, kes on palju sügavalt mõtlev, sellised filosoofid, kui nad ütlevad, kui neid küsida, miks on Briti konservatism hea, siis vastus on just seal. Ta on loonud selle sama vabaduse ruumi, kus ei ole orjapidamist, kus ei ole kus naised on võrdsed meestega, kus geid saavad elada, kus on tsivilisatsioon, ütleks John Gray. Scruton seda sõna väga ei kasuta, aga see point on täpselt sama. Ja üks kõik, mida ta see peale ütleb, taandub tema kriitika liberaalide suhtes teatud mõttes sekundaarseks, sest et see liberaalne standard, mille üle ta uhke on, on hästi konkreetne ja see on liberaalne, mitte konservatiivne täna. Ühiskond põhineb ajas setitatud reeglitele, keegi ei vaidle sellega, mille kaalutud konsensus või noh, ütleme tõmmis, ühiskonna tõmmis Suurbritannias täna ütleb, et reeglid ei sunni peale ühelegi inimesele ega isegi ei kirjuta ette tema elu mõtet, tema elu eesmärke, tema sihte, tema tegemistes, vaid need reeglid lihtsalt reguleerivad viise ja vahendeid, millega inimene oma eesmärke taudelda võib. Ja kui see ei ole liberaalne, siis ma ei tea, mis on. Ja see on see paradoks, millega Scruton suuresti hakkama ei saa. Siin on huvitavad momente, ma nüüd hüppan üle enda märkustest kergelt. Üks essee, mida ma soovitan lugeda kindlasti, kus tal on paremaid ja halvemad esseesid, mida ma kindlasti soovitan lugeda, on essee Dworkinist, kes on noh, teie jaoks ütleme, enamuse mitte akadeemilist inimeste jaoks suhtelt tundmatu nimi, aga ta on tuntud nimi juurafilosoofias, mis ta on siis seadusfilosoofias, ta on nüüd tänaseks siis surnud, Ameerika Ühendriikide liberaalne juriidiline mõtleja ja ütleme liberaalne filosoof. Ja temaga polemiseerib Scruton pinnalt, kus tal on midagi huvitavat öelda. Scruton on huvitav teatavatest asjadest rohkem kui teistest. Üks on esteetika, teine on seaduse institutsioon ja funktsioon. Ja siin tuleb ka see tema vastuolu konservatismi liberalismi selline, mis on siis dialektika või hästi välja. Tema seda ei ütle, aga mina veidike edasi viies tema mõtlemist, nüüd ta kritiseerib Dworkinit selle eest, et Dworkin jätab mingi ruumi seaduse tõlgenduses poliitilisele võimule. Anglo-Saksi süsteemis kaasartud Ameerika Ühendriikides kohtuvõim, seadus, ütleme, õigus, meie mõistes siis õigusruum kohtumõistmise mõttes, on midagi, mis on võimuste eest eristatud.
ta on omaette autonoomne ja ei ole sellist asja nagu, et on olemas põhiseadus, on olemas, ma ei tea, parlament, kes teeb mingit seadusi, eks? Kohus otsustab, kuidas õigus enda põhimõttes rakendub. Ja otsustab seda printsiipidelt ja siin on Dworkin põhimõtteliselt nõus Scrutoniga ja vastupidi, mis on tuletatud mingisugusest, no ütleme sellisest poliitilisest või ühiskondlikust kultuurist, mis on õige, mis on vale ja nii edasi. See on väga, ütleme, konservatiivne lähenemine seadusele, aga Briti anglosaksi õigusruumis ta niimoodi on. Aga mida Scruton ei suuda tunnistada, ta pole selles üksi, on see, et selles õigusruumis need printsiibid, mis on võimalik tuletada, alati on sellest tõmmisest võimalik võtta välja mingi ideaal, mis peaks olema, kuhu see asi nagu suunatud on, eks. Seda on kutsutud ka ajalookaareks suhteliselt, no, kuidas öelda nüüd, entusiastlikult. Aga kui te aru saate, mida ma mõtlen, siis nendest kohtu otsustest on tuletatav selline konstitutsionaalne asjade seis. Ja omakorda sealt näha nende asjade suunda ja omakorda juba ette näha, mis kohe või kaugemas tulevikus ei ole aksepteeritav. Näiteks tagasi vaadates, mulle meeldib alati Hardot lüüa nende näidetega, eks? Kui sa oled konservatiiv, siis kas oli hetk, kus sa oleksid öelnud, et orjapidamist ärme veel kaota? Kui siis miks? Anna mulle mingisugune selgitus. Või et ärme anna naistele veel, kas naistele anti liiga vara valimisõigus? Ma usun, et keegi teist seda päriselt ei ütleks, eks? Aga ometi te tuleviku vaadates ütlete, et noh, et transidega on natukene peale tuldud meile ja mis mõttes. Ja. Aga see, mida ma üritan teile kirjeldada, on see konsensus tõmmis kõige paremast jurisprudentsist, mis annab tegelikult selle sama liberaalse tänaseks, annab selle liberaalse konsensuse, kus noh, kõige olulisem on üksikisiku vabadus. Samaks Scruton kirjutab vihaselt türannia vastu, ta on väga tuttav Ida-Euroopa kogemusega, mis seal juhtus, hävitati üksikisiku vabaduseks. Ja seda ma üritan nüüd teile öelda, et selles mõttes liberalism, kui te nüüd aru saate, on teatud mõttes ajamasin, mis on rakendatud sellele Briti konservatismile tänases seisuga. Lihtsalt me ütleme, on ära öeldud, kuhu tuleb veel edasi liikuda, et see süsteem oleks selles teatud mõttes nagu perfektne. Varem või hiljem, ja perfektne ei ole siin mõeldud nagu utoopia suunas, aga varem või hiljem tuleb ära teha asjad nagu geide abielu. Ma usun, et keegi ei kahta teist selles, et see tuleb. Te ütlete, et võib-olla tuleb liiga vara, aga noh, kui armastus ei ole enam piiblis enda jalgade juurtega, eks, siis no andke andeks. Kõik võivad kõigiga abielluda, abielu point kaab üldse ära, lihtsalt inimesed, paarid või ma ei tea, paar kunnad või kuidas iganes need kutsuda, muutuvad seaduses võrdseks ja seadus on see, mis on oluline. Ühesõnaga, selles konservatiivsest taustast, kui hinnata selle saavutusi täna, siis liberaalsed järeldused on vältimatud. Üks kõik, kuidas see teile ka meeldiks või ei meeldiks. Ja nüüd õpetuseks, kui te loete seda neid pamflette, nad on pamfletid ja Scruton muutub enda vaenlase sarnaseks, ta süüdistab kõiki neid mõtlejaid vaenlase otsimises. Süüdistab neid ründamises, süüdistab neid lõhkumises, siis noh, ta ise teeb täpselt seda sama. Teatud mõttes ta murab sisse lahtisest uksest ja teid ilmselt üllataks, võibolla kuulda, võibolla üllata ka, et esimene versioon sellest raamatust ilmustub 1985. Paljugi, mis oli siis suhteliselt uus aastat 1968 kohta, 17 aastat oli see varem olnud, eks. No, tänaseks on juba ammune ajalugu, ta on suhteliselt igav. Ta on seda vedikene juurde kirjutanud, aga noh, see Marksile kulutatud osa, eks ta teeb rõõmu nendele, kes tahavad lihtsalt kuulda veelkord, et Marks oli loll, Marks oli loll, Marks oli loll. Loomulikult oli, noh, ütleme, et ta ei ennustanud täiesti hästi ette, mis juhtuma hakkab, aga ma ei taha siin, jah, minna siin debatti, palju Marks ise vastutab millegi eest, aga ütleme niimoodi, et keegi meist ei taha elada Nõukogude Liidus. Kas Marksil samas oli asju öelda kapitalismi kohta? Ma usun, et oli. Ja analüütiliselt ja akadeemiliselt Marksi mõtted ja meetodid ja nende inimeste mõtted ja meetodid, kes temast inspiratsiooni on saanud, on Lääne-Euroopas no, igapäevane, see on triviaalne, et Marksil oli midagi huvitavat öelda. Scruton meenutab mulle ühte kehva Suurbritannia ulme filmi, kus maandusid sellise raketiga täpselt meiesugused inimesed. Ja no, siis vaadatakse midagi peale, ei osata hakata ja tuleb kindral, võtab selle kõik üle ja siis ütleb, kus sa arved on. No, Scruton samamoodi, seal üks kõik, kus kelled ette võtab Foucault või isegi no, mitte marksistlikud inimesed, sealt otsib neid sarvi, eks? Ja no, siis leiab seal sitaadi noorvõlvest, et Lenin oli hea ja motiiv on olemas, eks? Kirvega maha, mis sest, et Foucaultst tegelikult päriselt aru ei saa ja see filosoofiline dimensioon, millele minu arvates kõik rajaneb, et isegi tunnistab, sitaat, mille ma teile ette lugesin, eks? Millega ta vaidleb Heideggeri olemis tõlgendusega,
sellest sügavamalt mõtlemist ei saa olla. Ja ometi ta ei saa pihta. Foucault'le, ta ei saa pihta Heideggerile rääkimata Deleuze'ist. Siin on sitaate, mida vist ka Hardo on jaganud siin signifieri, signifitseerimisest, mis iganes. Tahad täiesti ilma tasuta võin sulle teha koduõpetuse ja ära seletada need sitaadid, mida Scruton kasutab näitamaks, kuivõrd kohutavalt keeruline ja mõttetu ja nonsens on see, mida nad kirjutavad. Mis tal puudu jääb, on kujutusvõime. Aru saada sellest, et iga filosoof loob endale oma keel, oma maailma ja sellest tuleb sisse elada. Ja ma ei taha öelda, et nüüd kõik ei pea tingimata olema loogiliselt mõistetav. Kahtamata peab, aga näiteks Heidegger on üks rangema mõtlemisega inimesi üldse, keda mina kunagi lugenud olen, kui sa aru saad, või hakkad aru saama tuhandete lehekülgede järgi muidugi, mida ta öelda tahab. Ta kirjutab ümber selgeks lahti metafüüsikat. Ta paneb Kanti, Hegeli, Schellingu, kõik. Paneb oma kohtadele, näitab, kuidas need ühendused jooksevad. Sellega on võimalik vaielda, aga noh, seda ajukubatuuri ei ole veel tulnud, kes oleks võimeline vaidlema samal tasandil. Ja öelda, et Heidegger on mingisugune müstik, seda tõneks ei ütle päriselt, eks? Aga ta ikkagi parodeerib ja narrib teda, on lihtsalt rumaluse tundemärk. Ja eriti kahju on mul sellest, et ilmselgelt Scruton on inimene, oles olnud abielus Prants Lannaga, mul ei meeldinud biograafilised detailid, aga ta loeb prantsuse keelt. Ta ilmselt loeb ka saksa keelt, ta kasutab saksa keelt termineid. Ja ometi Heideggeri narrib ta tekstiga, mis on tõlgitud inglise keelde, läbi prantsuse keele ja saksa keelest. Ja ma ei näe, et siin olekski muud varianti, kui et see kõlab naljakalt. Selle asemel minna otse saksa keelde ja üritada seda mõista. Aitäh! Saaks härrasmeestel natuke mõtteid vahetada. Kõigepealt kiire sissejuhatsena. Ma mõtsin, et vaatasin siin sellise sümpaatiaga kõrval seda viidet raskele lahutsele nende kahe äravahel ja siis mõtsin, et tegelikult see põhjus, miks me kolmeksi täna siin oleme, et ma oskan siin tuua kaks nagu sellist dimensiooni. Üks on see, et tegelikult me oleme nii Ahto kui Ardo kõik kolmeksi tegelikult pikaajaliselt tuttavad. Meie teed on läbi aastate erinevatel põhjustel korduvalt ja korduvalt ristunud. Ma pole küll kummagi... Taha vaatame siis, kui me... Ei, see on okei. Okay. Olge. Kummagagi teist olnud päris nii lähedal, et oleks tulnud see keeruline lahutse töö ette võtta. Aga piisavalt lähedal siiski ja üks asi, et kuidas see meie pikaajaline tutvus nagu sai üles soojendatud just hiljuti oli see, et me olime siis Ardo Kutsel raadiostuudios selle sama tähendust, mis see on? Tähendust teejuhi saates, rääksime John Grace just, mis ka täna mis korraks... Mis on sellel pühapäeval eetris. Ja noh, kokkuvõttes ma arvan, me kõik kolmeks võime noogutada, et oli väga meeldiv vestlus, oleks võinud jätkuda veel palju pikemalt. Jätkubki. Kõik oli väga sõbralik ja tore ja huvitav kõikide osapoolte jaoks. Ja siis selle tõukene tekis tunne, et äkki me võiksime püüda seda sõbraliku ja konstruktiivset vestluse formaati tuua edasi ka sellesse tänasesse õhtusse siin, et kokku saada. Ja noh, siis ma kahtlustan, et see, et mina sellise õhtujuhi rolli sattusin, on ennekõike sellest, et ma erinen soengu poolest. No, me oleksime võinud muidu lihtsalt teha sellise vabas vormis vestlusi. Aga et kuna me siin oleme Hardo külalistena enne kõike, et siis ma mõtlesin, ma kõigepealt võtaks siis kinni sellest samast asjast, et mille Hardo ise üles tõi, ehk siis poliitilise või ühiskondliku elu ilmalikkuse taastamine või et mis selles lõikes nagu lõpuna kõlama ei. Kui sa seda ise mainisid, ma ei olnud ise ka vaadanud, et tõepoolest mul tuleb meelde nüüd, et see tõlge oli siis jah tehtud selle, nagu sa ütlesid, siis Varro ja Markuse Puhveti poolt, mis mind omakorda paneb natukene irooniliselt pead kallutama selle peale, et mõelda, et ma kahtlen, kas siis Varro Vooglaid ja Markus Järvi päriselt kirjutaksid alla sellele, et ühiskond peaks olema ilmalik ja et seal ei tohiks olla seda vaimulku dimensiooni, aga noh, see on jällegi sellise nagu metairooniana selle lõigu juures. Nüüd üks asi, et millest, kui te kuulate seda pühapäevast vestlust, siis me tegelikult jõudsime selle sama teoloogilise mõõtme või asjani sinna juurde. Ja see on asi, mis ma tahaksin korraks nagu poleemiliselt üles tõsta ja küsida siis enne kõik Ardo käest seda peegeldust, aga et hea meelega ka, et mida Ahto selle kohta arvab. Et kas, mida see siis tegelikult ikkagi praktiliselt tähendada võiks või tähendada saakski,
See deklaratsioon, et meie poliitilisest elust peaks olema see nagu religioossus eemaldatud, et see on nagu tegelikult isenesest asi, millel on ju väga selge ka ajalooline daatum küljes, et see mõte, et see üldse nagu peaks ideaal olema, on mõnesaja aasta vanune Euroopa mõttes, et see ideaal üldse võiks olla selliselt sõnastatud ja sellel ajal, kui see tuli selliselt sõnastatuna, ei olnud see küll kuidagi moodi konservatiivne mõte. Et see oli pigem üsna radikaalselt laadi suund. Ja nüüd suuresti siis jah, ütleme see 18. sajandi kandis, kus see tegelikkuses aset leidis, või ütleme Prantsuse revolutsioon, kus ka Burke'i tõuge suuresti poliitika vaatlejana oli, eks, kui see aset leidis see lahutus, siis sealt edasi vältas ja vältab tänase päevani suur vaidlus sellest, et mis siis peaks tulema asemele sellele jumalast inspireeritud või jumalale põhinevale ühiskondlikule korrale ja korraldusele. Et kust tuleb see legitimisatsioon? Ja nüüd see on minu jaoks natukene hämar, et kui mõelda selle peale ka, et mida Skulton ka viitab, ütleb, et või siis näiteks konkreetselt see sama, võtame selle manifesti lõigu ikkagi, et see peaks olema ilmaline, mis selle siis legitimeerib, et mis see alus sellele tegelikult olema peaks siis selles nagu teoloogilises asenduses. No, kes olen nüüd siukene kolka saeviski filosof, nüüd oskab sellele küsimusele vastata, et see ongi see küsimus, et mul ei ole sul viite punkti ette lugeda, eks, aga küll ma võin spekuleerida selle üle, mida nad mõtlevad selle lausega, kui nad ütlevad, et avalik elu peaks jällegi muutuma ilmalikuks. Kus seda nüüd pihta hakata? Ikkagi ma hakkaksin kõige selle sama, noh, võib-olla siis võiks selle kuvandi või võrdume jätta meelde, et me näeme seda, et meie ministeriumites tekivad paralleelstruktuurid, aga see on siis tootmisliin ja seal kõrval on ideoloogiline liin. Noh, te võite mulle vastu vaielda ja osad kindlasti vaidlevad, aga ma arvan, et te peate mind ikkagi veelma selles, et see nii ei ole, et seal on ikkagi mingid sellised. No sisuliselt on, mida kõrgem on klaashoone, seda suurema tõenäosusega on seal siis midagi mingi NLKP-laadne organisatsioon kõrval, kes siis jõustab seda ametliku ideoloogiat. Mida ma peaksin, no, seda võib nimetada mitut moodi, aga ma arvan, et see on siukene pingutatud egalitarism oleks võib-olla see, kuidas ma seda nimetaks. Ega see ei ole lihtne sellest, ma arvan, et võib-olla, mida nad sisuliselt selle lausega tahavad ütelda, on see, et selle ideoloogiaga on üle pingutatud, et see ei ole mitte midagi, see on sama asi, millest me vestesime pühab või mida see oli nüüd raadios, eks, et kõik need ismid, olgu see siis natsionaalsotsialism, see on nüüd see grey väide, eks, natsionaalsotsialism, marksism, liberalism, sisuliselt on kõik selle kristluse ersatsreligioonid, mis on kristluse järel tekkinud, mis on mingis mõttes, eks need kõik asjad on ju, kuivõrd Euroopa ajalugu, Euroopa, siis ütleme, Prantsuse revolutsioonine oli ju niikuinii kristlik, et kõik on selles kontekstis juba niikuinii läbi vaiendud, siis ma ütleksin seda võib-olla ja ma ei ole seda asja niimoodi enda jaoks ka veel sõnastanud, et ma arvan, see, mida nad seal tahavad öelda selle lausega, mida me ette lugesin, on see, et praegu on avalikus ruumis võimu haaramas selline millenaristlik sekt ja see on ohtlik. Ja millenarism siis sellest pühapäeval me räägime sellest, mis see on. Millenarism on siukene, ja siis ma lõpetan, et ma väga pikaks ei lähe. Millenarism on selline mõttevool, sõnast tuleb siis sõnast milleeniumeks, et 1000 siis oodati Kristuse teist tulemist ja 2000 oodati ja siia maani pole tulnud, aga et nad see, ütleme siis niimoodi, et aasta, millenarism ütleb, et aasta mõõdetaks või aega mõõdetaks aasta tuhandetega ja kui see aasta tuhat on möödus, siis see olemasolev korrumpeerunud maailm, ebaõiglane, mida see tänane maailm kahtlemata on mingil määral,
siis korrumpeerunud, mida ta siis kindlasti mingil määral on, see saab minema pühitud ja selle asemele siis tekitatud selline, mis parajasti kellegi fantaasia ütleb, et ma arvan, et see on see, millele see lausete osutab, et teatud selline, milline ristlik sekt on haaranud enda kätte suurema võimu, kui ta võib-olla peaks olema ja see on ohtlik. Siis ma küsiks täpsustavalt, et kas sulle tundub, et see on nagu... See on parim, kuidas ma oskan jah, seda sõnastada. Ma mõtlengi, et kui, kas sulle endale või kuidas sa tõlgendad seda konkreetselt siis manifestiga, et kas seal probleemiks on pigem nagu üks konkreetne sekt või mulle tundus, et see lõik rääkis ikka üldiselt sellest, et me peaksime minema taga ilmalikusesse. Ja siit mu jätkuküsimus ja see viib teistpidi nagu siis Ahto nii-öelda sooviloo juurde ka, et esiteks, kas meil tegelikult on võimalik viidata mingile ajale, inimkonna ajaloos või ütleme siis Euroopa ajaloos, kas seda kitsamalt öelda, kus poliitiline võim oli selles mõttes tegelikult ilmalik, kus ei olnud seda teoloogiat. Ja kui ja see probleem selle juures mulle tundub ongi see, et millele Ahto viitas, et võib-olla on lihtsalt asi see, et nüüd on hakatud keelama keelajaid ja siis see tundub neile ideoloogiline. Aga et noh, et enne see, et kui nemad olid keelamas, siis tundus see lihtsalt asjade loomulik kord. See on muuses väga Scrutonit loeta, siis te saate koheselt aru, et see on väga marksistlik strateegia öelda, et minu pool on tõde, neil on ideoloogia. Et see on mõnes paradoksaalne, aga kui ma tohin vastata sellele samale küsimusele, millele Hardo vastas, siis Hardo meenutab mulle natukene Eric Cantonaad. Ma ei tea, paljudest tunnetad üldse või teab, oli kunagi Prantsuse jalgpallur, kes mängis Manchester Unitedis ja kes enda krüptilist avaldustega tekitas palju elevust ajakirjanduses. Ühesõnaga, ma tahaks natukene lahti seletada hästi lühidelt, mida Hardo minu arvates ütles praegu. Kui me räägime sellest sektist, millenarismist, religioonist, siis mida sellel mõeldakse, mida Gray sellel mõtleb, John Gray, jällegi reklaamin seda saadeteks, on selline Nietzschelik mõttekäik isenesest, Nietzsche poolt tähele pandud mõttekäik. Väärtused, mis kantsid kristlust, on tõlgendunud sajandite käigus ilmlikesse ideoloogiatesse, nii marksism kui ka liberalism ja veel igasugused ismid, natsismiga ma ei ole nõus, Scruton ütleb, et see on ka sarnane ja Greyga teatud mõttes, aga ühesõnaga, et need kannavad tegelikult neid samu väärtuse paljuski või ühte või teist aspekti Kristusest, aga noh, nagu Nietzsche ütles, eks Jumal on surnud. Mis seda süsteemi, mis see tähendab on see, et mis seda väärtussüsteemi püsti hoiab, ei ole enam usk, päris usk Jumalasse, vaid sellest on maikselt loobutud. Muudes see algas Inglismaal juba 15. sajandil, Henry VIII saas välja mungad, päeva pealt. Vennad, kes olid olnud pühad külarahva jaoks, olid järsku, pidid hakkama ametid õppima. Eks? See tegelikult on päris pikk protsess ja selles mõttes ma olen nõudnud, et see oli 2 või 3 sajandit. See on kestnud 1500 aastat. Kristus on surnud aeglaselt, ütleme, Jumal on surnud aeglaselt. Aga kus me nüüd oleme ja minu arvates Hardo sellest tundub sellest ohust mitte aru saavad, on see, et kui sa võtad nüüd need väärtused välja niitselikult ja paned sinna asemele nende väärtuste ümberpööramise, kõik kristlikud väärtused lähevad talla alla, eks? Siis kas sa tahad elada, Hardo, selles maailmas, mis siis tuleb? Ja see on Nietzsche, seal on tahtevõim, võtab kõik. Tahtevõim on ainukene argument. Muud argumenti üldse ei ole, mingit moraali, eetikat meie mõistes enam ei ole. Ja mina kaitsen teatud mõttes, ma avastan järsku vana maailma korda. Mitte, ma olen väga kaugel Eesti evangeelsest luterlikust kirikust ja nii edasi, eks? Aga see sama religioon, ma arvan, millele Hardo praegu viitab, on noh, võib-olla siis viimane mälestus sellest ajast, kui inimesi hinnati võrdseks. Meil oli eetika ja moraal nendes mõtetes, eks? Millena me veel täna tunneme neid sõnud? Ei, kus ma ei oska, nüüd ma olen praegu nagu küüsi taha panna sellele sinu lausele kuskilt, et seda niimoodi arut, et kus meil see nagu erimeelsus siin praegu on. Ma ikkagi vaataksin seda asja nagu... No me räägimegi siin, ma arvan, et seda asja nüüd kuidagi üldse mingis struktureerida, et natukenegi aru saada, millest me räägime, on, et me räägime siin võrdsuse erinevatest varjunditest. 500 võrdsuse varjundit või oleks aeg peagiks.
piisavalt. Et võib-olla siis jah, et 50 võrdsuse varjundit on see teema, et loomulikult mina olen viimane, kes siin ütleb seda, et inimesed ei ole, ütleks siis, kuidas ma seda siis sõnastaksin, sellise nii vähe kui palju mina Kristusest aru saan, on see, et igas inimeses on transcendentne tuum. Jumalik alge või transcendentne tuum. Me võime seda siis tänapäeva maailmas pidada teaduseks, millest me ei saa aru ja mis on see fundamentaalne säde, mida me peame kõiges nägema ja kõiges hoidma. Ja kui me seda tõepoolest ka teeksime, siis meil ei oleks vaja mingit poliitilist korrektsust ega muud joru sinna ümber. Et see on nüüd üks. See on nüüd üks ääreks. No, see on puhas kant, või? Jah, no, selles ma ei näegi, et kus siin see... Aga teises ääres on see Münsteri anabaptistide kolhoos, kus traktor tõmmas õhtul teki peale, eks? Ja see on see, kuhu no, ma kindlasti minna ei tahaks. Aga kus see Münster tänapäeval on, kui ma küsid võin? Ma arvan, et see on ikkagi seal, et ja see, mida Scruton ka, mis Scrutoni teoses ka läbi käib, et perekond on midagi, mis takistab meil teid juhtimas sinna, kus teil endal kasulik on. See on teile kasulik, aga te olete oma perekonda ja varanatukesse liiga sügavalt kiindunud, te peate oma isiklikke saavutusi liiga tähtsaks, meie millena ristid aga teame, et Jumala plaan on nihuke, kes parastavad selleks peadavad, ja nüüd pole midagi muud, kui võtke jalad selga ja pistame Münsteri poole punuma. Aga ma siin võib-olla no. Kahtlustan ise, et siin ikkagi... Ma tean, kes lihtsalt Münsteri anabaptistlik kommuun oli siis see, kus oli kõik oli ühine, mis olla saab. No, tekialune tegevus kaas arvat. Tapeti kõvasti inimesi. Tapeti kõvasti inimesi, ja... Ja üks Nõukogude Sotsialistlike Vabariikide Liit oli siis Münsteri kommuuni siukene performance toodud Venemaale. Aga noh, lihtsalt ikkagi mulle tundub, et siin see, kui me näiteks ka Kristusest räägime, et siis ma läheks tagasi korraks selle juurde, millel ma varem nagu mööda minnes korraks viitasin ja vihjasin, aga et ka Kristus oli omal ajal väga radikaalne idee. See, et kõikides inimestes on see jumalik säde ja alge olemas, et selles mõttes on võrdsed, et kristluse või varaste kristlaste sõnum, siis millega Rooma autoriteedil väga palju probleeme oli see, et see nagu ühiskondlik korraldus, ühiskondlik hierarhia on selle maise elu illusioon, et tegelikult need inimestena me oleme kõik võrdsed. Ja see oli asi, millega oli väga suuri probleeme ja ütleme, varaste kristlaste kogukonnas leidis aset ka, noh, kui võtta neid esialgseid märtreid, kes ennast läksid Rooma magistrantidele ülesandsid, ütlesid, et antagu meid lõvid ette, et siis ka seal juhtus väga kahetsusväärseid ja veriseid asju. Nii et selles mõttes see ei ole minu kuidagi originaalne argument ja see on küsimus, mida on väga palju tõstatatud, et kas konservatism ei ole just kui nagu selles mõttes mingisuguse aja hetke fikseerimine, mis öeldas, et sellel ajal nagu olid asjad õigesti ja sealt edasi on läinud halvasti, aga see aja hetk kogu aeg nihkub ja liikub. Ei, mina, see on küsimus mulle. Noh, jah. Kes olen mina jälle, et siin öelda, mis see konservatism on. Mina, no, aga samas just nagu peaks. No jah, siin on terve raamat, et kuidas olla. Ja. No mina saan asjast aru niimoodi. Et mis on konservatism? See ikkagi tõukub sellest samast Burke'i ilusast lausest, et elujõuline ühiskond on siis ühe elavate surnute, kuidas see nüüd üle täpselt? Partnerlus. Kokkuleppe nende vahel. Kes on surnud, elavad ja veel tulemas. Noh, see idee on, eks ole. See on see. Ja elavate ülesanne on võtta see asi surnutelt ja anda see järel tulijate edasi. See on kogu see konservatismi idee. Nüüd, need, kelle me võtame, need on surnud. Ja selle sõna definitsiooni järgi ei näe väga hästi seda, mis hetkel toimub. Meie võtame selle asja ja meie ülesanne on see siis teha need muutused selle asjaga. Et me saaksime selle edasi anda järel tulijate. Ja... Et muutused
See on selline õlgmehe argument, et noh, et konservatiivid seda midagi ei tohi muutuda ja et noh, et paneme veel Padavai 50-tasse tagasi, mis on täiesti jampslik siukene ju argument. See irooniline näide selle kohta, minule meeldib siin alati see kohe Chestertoni. See oli väga lihtsalt huvitav oli see, et mul tekis see mõte juba siis, kui me seal raadios istusime. Et ilmselgelt me oleme lugenud Greid, eriti Ohtoga koos, ja Sprutonit ka, aga me oleme sama raamatut lugenud, aga samas tundub, et me oleme lugenud kahte täiesti erinevat raamatut. Et nii, no aga no, see lihtsalt ongi. Kas ma olen vastata nüüd ka? Ma korraks ütlen see repliigi siin vahel kasutan oma privileegi, aga siis tegelikult hea meelega just kuuleks. Ma lihtsalt lõpetan selle lause veel ära, et vabandust, et läks. Tuleb pikkõhtu. et meie ülesannus edasi anda ja muutused on paratamatud, aga et kuivõrd see on see sama asi, me anname sama asja edasi, et siis on küsimus ongi selles, et mis on see, mida me peame, et mis on selle asja defineeriv tunnus, mille me peame edasi anda, et mida tasub ära anda ja mis tasub alles hoida. Ja see on selle kogu selle asja, see debati sisu ja seda ei arenda ja see, siin ei ole väga kasulik see, kui teine pool ütleb, et ole vait, et me teame, mis sulle kasulik on. Ja... Oleks kasulik, kui kumbki pool seda ei ütleks. Täpselt nii. Ja no, ma tõsi asi, et Ohto juba siin on, näitab seda, et mina ei ürita seda nagu ütelda, et ole vait ja ära praegs ole. Aga et jah, sealt, et see Ahtole edasi andas, ma mõtlingi, et tegelikult kui ma kuulasin seda definitsiooni, seda, kuidas sa veel tõlgendasid konkreetsemalt või andsid selle tõlgendise mõõtme juurde Berkeleyle, siis ma kahtlustan, et Ahtole ei ole sellega nagu midagi vaielda, et meie võtame üle selle, mis me oleme saanud, kui sa rääksid ka näiteks need samad liberaalsed institutsioonid, mis me võtame üle, me peame tegema muudatused, mis on vajalikud selleks, et me saaksime tulevale põlvele edasi anda, et sellega see ometi ei vaidle. Et siis see vaidluse koht peab olema ilmselt selles, et mis on need vajalikud ja või lubatavad muutused, eks? Jah, ja ma lihtsalt tahaksin natukene karikeerida Hardot, kuna mul on see võimalus ja kuna ta mind see kutsunud. Aga alustades sellest pöökist ja kokkuleppest, sellest kuulsest sitaadist, et ühiskond on tegelikult ütleb partnerlus selles kõige olulisemas formuleeringus, kuna ta vist saab ka aru, et sõna kokkuleppe on libeda tee ots, kuigi see on varajane, mis on siis mingi 18 saandeks. Aga kokkuleppe eeldib ju seda, et see sama Hardo jutt... Nõus, ühendus on parem. On partnerlus. Ühendus partnerlus. Aga mulle meeldis, et las ma nüüd ütlesin lõpuni, et kui sa korantsid mulle selle juppi selle kokkuleppega kätte, siis on võimalik see keerata 180 graadi, kuna see on kokkuleppe ja kuna me ei tea, mis meie lapsed tahavad, aga nende koht on täpselt sama oluline nagu meie vanematel, siis me peaksime üldiselt, minu loogika ütleb mulle, et Jumala eest võimalikult põranda puhtaks tegema, et neil oleks võimalik teha kõike, mida nad tahavad, sest et nad on võrdsete õigustega koos meie vanematega ja meie vanematel on üks eelis, mida meie lastel pole veel olnud, nemad on nende elu ära elanud. Nad ei pea elama nende tagajärgi. Täpselt. Ja ma oleksin väga ettevaatlik, ma oleks pigem vastupidi konservatiivne vanema inimesena. Ma ei üritaks nende elu ette korraldada viisidel, no ma ei tea, võtame perekonnaelust näite, et olid vajad on siia maani, vanem poeg saab juristiks, noorem poeg saab arstiks, tütar läheb koduperenaiseks. Ma saan aru, et see Hardole võibolla ei meeldi, aga kõik me oleme siin vabad inimesed ja vabaks inimeseks me saame kas selle vastu mässates või siis hoopis kasvades perekondades, kus üksed liigutusi ei tehtud. Aga ma tahan seda konservatismi natukene küsimärgi alla seada hästi lühidalt. Ja kui Hardo tõesti mõtleb seda tõsiselt, praegu seda partnerluse juttu isegi, võtame selle kokkuleppe maha praegu, siis... Ma olen kaotanud veele praegu tähelepanu. Ei, mikrofonile. Kui me võtame seda juttu tõsiselt, Hardo. Nii. Ja Jeesus Kristus on ju see, kes... Noh, substanteeris selle transcendentse tuuma, eks, maa peale või tõi meile selle kuulutuse, evangeelse kuulutuse, kuulutusrõmmusõnumite, eks. Kas sa oled kunagi enda jaoks läbi mõelnud, mida ta saatis korda selle juudi traditsiooniga, kus tema isad, vanaisad, vanavanaisad, emad, vanemad, vanavanemad pärit olid vale profetina selleks, et meile anda see uhkus siin asjad üle, mida meie võime enda kultuuriks. Tähendab, kui sa juba sellele küsimusele, võib-olla sa oskad vastata, ma ei tea. Kui sa sellele vastata ei oska, mul on probleem. Nagu mul on probleem ka üldiselt inimestega, kes näitavad moslemitele näpuga ja ütlevad, vaadake, moshees käivad mehed ja naised, kui üldse pääsevad oma ruumi. Niimoodi ei tohi ju kultuurses sivilisatsioonis käituda. Ma usun, te olete kõik sellega nõuseks. Siia maani me vaidleme või vaieldakse ELK sees, mis on täpselt naispreestrite võimalused, ordinatsioon ja kõik see. Eks? Miks mulle tundub kummalisena,
ei ole see küsimus ammu lahendatud. Muidugi Ardo ütleks, et liiga kiire muutus ja edasi, aga mina lihtsalt kordan enda argumenti. Asjade loogikas on ju see olnud sees sellest samast päevast, kui Jeesus tõi meile selle sõnumi, et kõik inimesed kannavad seda jumaliku sädeteks. Lihtsalt läks 2000 aastat aega, mõnes kohas vähem, et naised saaksid tunnustatud inimestena. Ja citering Great, ja seda kuulete te ka pühapäeval selles saates, kui Hardo pole seda välja lõiganud. Ma lõikasin sinu kõik välja, üks ja patron seal. Grail on lause ja Gray on ka konservatiiv ja Hardole ta nii-öelda meeldib, aga nüüd Scruton meeldib rohkem. Grail on lause, kus ta ütleb, selleks, et head asjad ühiskonnas saaksid edasi minna, on Edmund Burke'i ootamisega natukene tihti kiire, ei ole aega oodata. Ja mõnikord on isegi revolutsioon parem, see on huvitav lause, kui oodata seda, kuni see 2000 aastat mööda läheb. Noh, Matti Armas, ütleme, mis nüüd sinna sellesse... Ütleme siis nii, et pikataibulise saeveski filosoofina, mis ma siin ikka ennast paremana näitan, kui ma olen, ei saanud ma su sellest küsimusest aru. aga ma aiman, kuhu sa sihid, sõtetu ma vastan sellele küsimuse, millest ma aru sain. No, see on parim, mis me siin praegu teha saame. Sa ütlesid siin seda, ja ma arvan, et see haakub natuke sellega, mis sa siin oma selle sõnavõtu lõpus ütlesid, et jah, et oletame, et mõtleme siin ennast tagasi nüüd. Või okei, ma võtan teismoodi selle, vastan sellele teismoodi. Transcendentne tuum transcendentseks tuumaks. Aga me ei tohi ära unustada seda, et kui me siin oma selles nii targad, nagu me siin kõik oleme, me ei tohi ära unustada seda, et nafta tuli inimkonna toidulauale alles laias laastus 150 aastat tagasi. Enne seda olid energiakandjateks 90% energia, 90% inimestest olidki jäsenetega energiakandjad. Naised, mehed, homod, lesbid, transud, kõik olid selles mõttes, suurem osa nendest olid jäsemetega energiakandjad, see oli reaalsus. Ja nüüd küsimus on selles, kuidas selles olukorras ja olukorras, kus siis, kus meie liik, ja see on kindlasti, ma arvan, et siin on tõsimeelse poolt marksistid või siis, kuidas me ikka nimetaks vastasriin vaidleb mulle vastu, võttes arvesse selle ja nüüd selle, et meie liik tundub ennast, et kui meid oma pead jätta, siis me hakkame kohe mängima seda mängu, et kes meist on parem. Ehk teiste sõnadega me hakkame moodustama mingid hierarhiaid koheselt, nii kui me... Kui lapsed õue jätta, kümmed üks, nad hakkavad mängima midagi, et selgitada välja enda hulgas parim. Ja kui me võtame selle nafta sealt ka ära, et siis kujutle, et mis moodi me nüüd selles olukorras, ja see on küsimus Ahtole, mis moodi sina selles olukorras oleksid taganud siis selle kõikide võrdsuse ja üleüldise sellise ühetaolisuse, kuhu tundub olevat praegu soovitav meil liikuda. Hästi lühidalt. Ma vastan sulle siis oma küsimusega võib-olla. Mis sa kohe vastata? Ei, ta vastas oma küsimus, sinu küsimusega. Ma vastan lühidalt. Ma vastan hästi lühidalt. On kohe aeg otsas. Ei, sa võid rahulikust. Ajastul, mille nafta kannab enda kättel räni. Ma arvan, et paljud asjad on muutunud ja nii naljakalt, kui see võib ka teile kõlada, mulle tundub, et selleks alanud sajandiks Eesti põhiseadus, kui temalt amputeerida see preambul ära, on päris korralik protseduuri reeglistik, millega kenasti hakkama saada nende väljakutsetega, millele Hardo vihjas ja ei vihjanud. Aga nüüd ma võtsin selle punase peaga kätte, mikrofoni kätte selleks, et lasta seda saali poole korraks liikuma, et kui juhtumisi on siin teie hulgas neid inimesi, kellel on midagi hakanud ingel pakitsema selle vestluse käigus. Ma lihtsalt enda jaoks siin mõtlesin, et seda juttu kuulad see lõpuks kokkuvõttes, et tundub, et me oleme jällegi ikkagi maandunud sellesse
samasse vanasse heasse liberaali ja konservatiivi vaidlusesse, mida minu arust ei ole ajaloos kunagi keegi paremini kokku võtnud kui Chesterton, kes ise oli kuulus konservatiiv muidugi ja kes siis ütles, et nii nagu tema asju näeb, et siis konservatiivide the business of conservatives, no, kuidas sa tõlkida, siis konservatiivide mure või asi, mis nad üritavad teha, on see, et liberaalide, progressiivide mure on, eesmärk on teha alati uusi vigu ja konservatiivide ülesanne on takistada vanade vigade parandamist. Aga et siis... Päris ilu adekvaatne kokkuvõtte õues toimumas. Aga siis ma küsiks jah korra, et kas kellelgi on saali poolt kommentaar, et meil, kui keegi peab ära minema, kell on siin 8:30 tiksunud või ülekanne katkeb, et siis olgu nii, aga et me saame siin seda vestlust ikkagi nende, kes alles jäävad edasi jätkata ja hoida. Kas kellelgi on küsimus või kommentaare Ahtole, Hardole, mulle? Väga eestilik audients. Auditoorium on seda. Mikrofon. Reini Langi aitab välja. Ja aitüma kõigepealt, aga et mul on ikkagi probleem selle keelajate keelamisega. Et kuidas te sellest nüüd ikkagi siis aru saate, et mis on seal see probleem, kui sügavaks see keelamise keelamine võib veel edasi minna ja milliseid vorme ta võtab siis ühel päeval poliitikas. Et ma toon lihtsalt ühe näite. Aastal 2006 tehti esimene katse keelata holokausti eitamine. Tookord õnnestus kraavi ajada. Aga 2 aastat hiljem oli pinnas soodne täielikuks euroopalikuks konsensuseks. Et mis on järgmine asi, mis saab olema keelatud? Äkki Ahto alustaja, et kui... Mul on ilmselt veidikene kiirem sidur. Ühesõnaga, esimene pool sellest vastusest on siik Nietzschelik, kahjuks või mitte, aga see kõik taandub valikule. Ja kui me seda sama transcendentset või jumalikult tuuma, millel enam jumalat taga ei ole, aksepteerime igas inimeses, siis varem või hiljem me peame aksepteerima, meie lapsed aksepteerivad seda, et iga inimene määrab enda saatuse. Sellel on, ja siin on Ardo õigus, üha suurem surve ühiskonnale, kogukonnamehanismidele, sellele samale institutsioonide struktuurile, mille sees on tekinud need asjad nagu vabadus ja nii edasi. Ta on kõige suurem ühiskondades, kus see struktuur on uus või sisse toodud väljast. Ega see meile midagi minu arvates head ei ütle, aga loogiliselt, ma ei näe ka teist varianti, vastasel juhul peab keegi ütlema, et sina ei saa, sina ei saa, sina ei saa, mina otsustan. Ja see on Scrutoni sõnum, on põhimõtteliselt kuulake, legitiimse võimu, alluga legitiimsele võimule. Ärge kutsuge välja. No, tänasel ränile baseeruval ühiskonnal ma ütleksin, et see ei ole mõeldav, kui me just elektrit ära ei võta ja võib-olla see on lahendus. Facebook ja Twitteri kinni ei pane ja nii edasi. Eks? Aga teine pool on natukene konksuga ma vastaks, või kiuksub, mis on siis kiksuga, või siin on see, vindiga. Meil on tegelikult Eestis olukord, kus vabariigi valitsus, et meil on Eestis olukord, kus vabariigi valitsuse minister ei tohi öelda, et Eesti ei võiks kuuluda NATO-sse. Kohe lendab. Meil on neid nii-öelda seltskondlikke või institutsionaalseid keelamisi juba ammu alustatud. Ja kui me räägime siin ühiskonnast, ma oleksin rohkem mures nende asjade pärast. Ah jah, et see keelamise asi, et no ilmselge, et me näeme Ahto aga täiesti ohtusid. Üks, ma olen palju mõelnud selle, et kus meie need erimeelsused siis õigupoolest on ja no üks on päris selge on see, et me näeme ohtusid erinevates kohtades ja no, mina loomulikult usun, et mina olen neid õiges kohas. Aga no ja. Ja kus ma seda ohtu näen, ongi see, et kui sa... Et ma arvan, et me kokkuvõttes räägime ikkagi võrdsuse varjunditest. Ja kui sa lükkad selle, üritad selle võrdsida ikkagi münsterile ja väga lähedal hakata liikuma ja mulle tundub, et see just seda tehakse, see münsteri ja anabaptistide kommuun seal, et siis no, selleks, et seda ja inimese loomus, mis on kinni oma
oma täpselt see sama vara natukeses selles naises, kes tal parajasti on ja nendes lastes, kes tal kolmest eelnevast abielust kaasa on tulnud. Sa eeldad, et inimesel on naine, jah? Okei. Nüüd on poliitiline karjäär läbi. Ma lihtsalt täpsustasin, et mis sa eeldas oli. Just seda ma eeldasin, et ma ei saa kuidagi siit enam järgmistel valimistel nüüd kandideerida. Jah, just seda ma eeldasin. Ja ta ei taha sinna minna, aga selleks, et ta sinna minna, et ta sinna läheks, tuleb peale lihtsalt anda niimoodi kõvasti piitsa ja see on see, kus mina kus mina olen oht, et selle suure vabaduse tagaajamisega me lihtsalt järjest enam loome juurde uusi ametkondi, uusi eeskirju ja noh, see on see, et ikkagi see sama võrdum Tammsaare sellest poisist või miniatuur poisist ja liblikast, et aet poiss ajas liblikaid taga või ajas liblikaid taga ja kui ühel hetkel märkas, et kogu see lilleväli on ära tallatud ja siis on no siis oli veel, ta oli veel kehvem tuju kui mul 2016. aasta kevadel oligi. Kas ma saan meelt aru, et sa praegu kirjeldasid meile Rootsit kui põhilist ohtu meile tulevikus? Münsteri anabaptismiga. Jah, teatud, mitte Rootsid kui sellist, mitte Rootsid kui riiki, kui Rootsid kui kultuuri, aga mingeid selliseid Rootsi, milline ristlike sekte küll. Ma ise ei tükitsin. Jah, täpselt nii. Kuna ma siin moderaatorin... See on ainult üks ohtudes loomulikult, et on teise veel, aga me ei tohiks ka seda nagu alahinnata. Et jah, siis ma ei hakkaks Rein Langi küsimusele ise vastama küll, aga mul lihtsalt ka remargi repliigi korrast tuli meelde. See tunne, mis mul on see, et lõpuks ikkagi alati igas ühiskonnas mingid asjad, mida me tahame ühiskonnikult mitte lubada. Kus need või mis need on, et siis need on vaidluse küsimus. Et siin, noh, täna ma lugesin meediast, oli siin vaidlust selle üle, et kas Raekoja platsis peaks olema see nõukogude-aegsete laulude laulmine lubatud või mitte. Aga et mis mulle meenus tegelikult oli üks selline Facebooki meem, mis mõned kuud tagasi liikus, mis minu arust ka väga sellise karikatuursel heal moel võttis kokku, et kõige lihtsam nagu test, et kas sa kummal pool sa nii-öelda poliitiliselt oled, et siis kaks asja nende kohta ütled, kas peaks olema mõlema kohta siis, kas peaks olema lubatud või mitte. Ja üks on siis koduses kasutuses relvad ja teine on marihuana. Ja et nüüd seal on hästi tugev selline korrelatsioon kipub olema. Et kui sa mõtled, et kas relvad ja ei, marihuana ja ei, et siis see hästi selgelt jagab nagu tavaliselt elanikkonna kaheks. See on üks küsimus. Aitäh! Ma tahaksin kõigepealt ühe sellise väikese etteheite teha. Et kui Ahto Lobjakas tutvustas meile ühte raamatut, siis mina ei ole seda raamatut lugenud ja küllap ma ta loen, ma ostsin ta siin. Siis oleks tahtnud kuulata, kas siis Scrutonil oli mingi probleem, millele ta üritas anda raamatus vastust anda. Ja loodetavasti ta mingil viisil sellele vastuse andis. Ja kui nüüd kritiseerida seda raamatut või üldse Scrutonit, siis oleks tulnud kõigepealt see tema vastus välja tuua ja öelda, mille poolest siis antud juhul kriitiku ehk Ahto Lobjaka vastus erineb selle. Aga ma teen nüüd asja veidi lihtsamaks, annan võimaluse ikkagi vastata sellele. Et kui see oli hästi ilus sitaat, et ühiskond on kokkuleppe või kus ollakse koos lahkunutega elavad ja tulevad põlved, see on selline konservatismi alus, milline oleks liberalismi vaste sellele? On üldse selline kokkuleppe võimalik või mida sellele, kuidas öelda paremini või teistmoodi, mis ka rahuldaks. Nii et Ahto Lobjakas võib-olla ütleb. See on hea küsimus. Kui ma vastan sellele esimesele esiteks sellele kriitikale, teile kahtlemata õigus, aga mul oli limiteeritud aega, Hardo võttis mulle 30 minutit ja ausates ma mõtlesin, ma panen kõigepealt rohud peale. Ma nüüd tohin niimoodi öelda, kuna te olete kõik konservatiivid, ma kujutan ette suurem osa teist, selle arvatud võib-olla
siin on üksikeks, ja raamatud, nagu te ütlesite, loete te ise. Mina lihtsalt, ja selleks ma olin siia kutsutud, andsin teile võimalikult meelelahutuslikus vormis alternatiivse vaate. Ja sellest ma tänan Hardot, et ma seda teha sain, aga minu plaani on, et kunagi tulla siia Scrutonit teile ära seletama. Seda te loete ise. Vastasel juhul ma alahindan teid kui lugevat publikumi vabandust. Aga vastus teisele küsimusele on, ja see pikalt ma ei saa seda nüüd heietada, aga John Grade soovitan lugeda. Mina olen tema usku inimene ja siia tuleb sisse see mõte, et institutsioonid Suurbritannias, ütleme Inglismaal, mis iganes, sattumuslikud väiksed nükked siin ja seal on 800 aasta jooksul loonud sellise ühiskonna, kus me kõik tahaksime elada. Need ühiskonnad, kes ei ole Suurbritannia või viisavalt suured, et seda ise teha või kuidagi vanavad, seda ise olnud teinud teistmoodi liikukene. Need on ainult üks valik. Ja seda valikut ma võrdleksin nende inimestega esimestega, kes vaatasid metsades ja, ma ei tea, aasadel maamesilasi ja metsmesilasi. Ja lõpuks ehitsid taru. Meil on maja ehitada nendele institutsioonidele taru. Kas sinna mesilased sisse tulevad, kasutades nüüd ilusad konservatiivsed mõttekäiku, eks? Ma ei tea. Aga ilma selle taruta on need mesilased puu otsas või põõsas ja meil puudub nendega vähimgi pistmine. Ja seda me oleme siin üritanud minu arusõnest mõte 25 aastat teha. Eelmine kord läks ikka päris kehvasti. Seda taru ehitada, kus oleks see ruum olemas, kus mesilastel oleks hea, eks? Ma ei tea, kui te nüüd saate sellest mõttekäikust aru. Aga me peame üritada tehislikult looma need institutsioonid, mida meil tegelikult endal Eesti ajalas pole eriti ette näidata. Ja mitte ainult ma räägisin parlamendist, aga valitsusest. No, ma ei saa teilt kogu uhkustelt ära võtta, aga ma arvan, et kui me vähegi eksime siin või seal näiteks parlamendi demokraatiaga, siis tuleb Brüsselist kohe meile kolakas. See põhimõtteliselt üsna täpselt on paika pandud selle mesipuu laius, pikkus, sügavus, selle kahjuks mu vanasja ajast meelest ära läinud, kuhu need mesilised tulevad sinna selle lauakese, selle pindala nii edasi. Kui te mu võrdusest aru saate, ma arvan, et te ei vaidle muga, et need on paika pandud asjad ja väga, väga lihtne on sattuda siin, ma ei tea, Valgevene või Moldova kategooriasse Euroopa silmis. Aga ma nüüd kahjuks pean jah, siin kella vaadates otsad kokku tõmbama, me kindlasti ei aja inimesi uksest välja, et me saame need vestust jätkata. Ma usun, et Ahto ja Ardo jäävad ka siia meie sekke, et tulge ja küsige, räägime sellest edasi. Ma omalt poolt ütleksin aitäh seda vestust jälgimast, aitäh mind siia kutsumast ja äkki siis Ardo ütleb lõppu omalt poolt veel midagi. Jah, suur aitäh teile tulemast, et ühine Nahtoga lugege Grade. Grade mulle ka väga meeldib, kas või juba sellepärast, et tal on selline tähelepanu väärselt tark lause, et paaritamismängudes ja lõpus kokkuvõttes on see Only Game in Town. Paaritamismängudes on enesepettuse võime strateegiline eelis. Ja. Kui midagi muud kirja ei saa, pange see kirja ja on õhtu täie ette läinud. Veel kord tänan teid mõlemad tulemas. Kuulake saadet pühapäeval, käige ikkagi meie sellel YouTube kanalil. Tänan veel kord Tarmot ja Ahtot, aplaus neile. Ja Kutsun lõpetuseks siia Toomase, kes tuletab meile veel mingeid asju meelde, mis on minu arvates meelde tuletamist väärt. Ütle, mis sa mängid ka.